Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа Иуа Бас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны ашықәс ҿыц ааира иазку аныҳәамшы аԥылара рҽазыҟарҵеит. Есышықәс еиԥш сынтәагьы ашкол хәыҷқәа злахәу ақәгылара еиҿыркааит, уи инаҷыдангьы ақыҭа ахада рацхыраарала ашкол ашҭаҟны идырхиеит аԥсаӡ. Аԥсаӡ хада аартра 200-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ааит, Кәтолаа ахәыҷқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Очамчыра араион аан Кәтол ақыҭа зегь реиҳа ирацәаны инхоит ажәлар. Дааԥхьан, асас ҳасабала, Шьыри ҳәа зырҳәо диџьеи Џьинал Надир. Нас убысгьы дыҟан Џьими Шумени, аԥсуа шәақәа бзиақәа иҳәон. Нас вирус ҳасабала иҟалаз Шьыри иҳәон Азамаҭ, абарҭ ахәыҷқәа зегьы изыԥшын, данааи, рнапқәа еинҟьо еиԥылеит, даара иргәырӷьеит. Аныҳәа иҟалаз иахьатәи ахәыҷқәа ирымбаз, агород аанӡа изымнеиуаз, Очамчыра изымцоз, Аҟәа изымцоз ахәыҷқәа рацәоуп. Убри даара аныҳәа ду рзыҟалеит. 2026 шықәса, иааиуа ашықәс рыдысныҳәалар сҭахуп ажәлар, Аԥсны жәлар зегьы. Рыԥсҭазаара ишырҭаху зегьы амҩа лаша иану Анцәа иҟаиҵаат. Ахәыҷқәа аныҳәа дуӡӡа рзыҟалеит. Даара исҭахуп убыс ихәмаруа, иччо, иахьа ишыҟаз еиԥш, еснагь убыс иҟало. Ҳара ҳамч ахьалшо аҟынӡа зехьынџьара ҳрыцхраауеит. Исыдгылоу уаа рацәоуп, Кәтолаа зегь акака ҟарҵоит, аӡәы амҿы ааигеит, аӡәы брезентала апалатка иргылеит, аӡәы аиолка ааиҵеит, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иааиз асасцәа Кәтол иалҵыз акәымкәа, Очамчырантәи иаақәазгьы аан, Мыркәылантәи иаақәаз аан, зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иааиуа ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Аԥсаӡ хада амҵан ашкол хәыҷқәа еизаны аныҳәатә программа еиҿкааз амҩаԥгара иазыԥшын, аха илеиз асы иахҟьаны уи ииаргеит ашкол аизарҭатә зал ашҟа. Араҟа дара ирзыԥшыз акырӡа ирацәан, ихацыркын гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны иеиуеиԥшым аицлабрала. Ашықәс ҿыц даараӡа бзиа избоит. Иахьа аԥсаӡ аартра аныҳәа мҩаԥысуеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы. Ҳарҵаҩцәагьы аҽаанбзиаланы иааит. Ҳаргьы аҩны ашықәс ҿыц ҳаԥылоит. Ҭаацәала гәырӷьаҵәа ари аныҳәа ҳаԥылоит. Ашықәс ҿыц рыдысныҳәаларц исҭахуп зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы ҳарҵаҩцәа. Ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Ақыҭа ахадара хаҭала ашкол азыҳәан еиҿнакааз аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Аныҳәа дара рзыҳәан илахҿыхны иҟаларазын ашықәс ҿыц иацу аџьашьахәқәа рныруан, рцәаныррақәа ҳаргьы иҳацеиҩыршеит. Сынтәа ҳара иҳауеит убри аҩыза алшара, даҽа ҳаракырак аҵаҵаны имҩаԥаҳгартә, ашықәс ҿыц ҳаԥылартә еиԥш. Иара ибзоуроуп ҳқыҭа аиҳабы ҿыц Алиас Даур-иԥа Гәаланӡиа. Даараӡа гәацԥыҳәарыла ахәыҷқәа акрыбандаз ҳәа, иҵегь дара рзыҳәан иҿыцу акраҳандаз, акрыбандаз ҳәа убыс дазнеит, ииашаҵәҟьаны даараӡа зегьы гәахәарыла иҳадаҳкылеит, ахәыҷқәагьы, аиҳабацәагьы зегьы. Аныҳәатә программа еиҳа-еиҳа игәылҭәаахон, иалагалан ашәаҳәара, акәашара, адаул асцәа ргәыԥ. Ақәгылара иалахәын ашкол хәыҷқәа рҭаацәа, хаҭала аныҳәа иалагалаз еиуеиԥшым аиҿкаарақәа раԥҵаҩцәа ахәыҷқәа ирыдыргалон ахәмаррақәа, дара гәацԥыҳәарала инарыгӡон. Аԥсны жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Иҟалааит аҭынчра, аманшәалара. Ҳара иахьа ашкол аҿы иазгәаҳҭоит ашықәс ҿыц аԥылара. Ҳгәырӷьаҵәа ари амш ҳазыԥшуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иаҳзеиҿызкааз зегьы. Ҳарҵаҩцәа ҽаанбзиала инеиааит. Иара убас сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит ари ашықәс ҿыц. Зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Иахьатәи амш ҳгәы иахәеит даараӡа, избанзар ашықәс ҿыц ҳаԥылоит. Еизаз зегьы ҳҩызцәа ҽаанбзиала инеиааит. Даараӡа иҭабуп ҳәа ираҳҳәоит ҳарҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ирзырхиан рыцыԥхьаӡа аҳамҭақәа, ирызшан афатә хаақәа, ахәыҷра иацу аччаԥшь рлакҭа ианубаалон. Иааиуа аныҳәа рҩызцәа, рҭаацәа, рырҵаҩцәа ирыдырныҳәалоит, иҭабуп ахырҳәаауеит ирзеиҿкааз ахәылԥаз. Ҳашкол аҿы еиҿкаауп ирацәамкәан акружокқәа. Убырҭ инарыбзоураны есымшааира имҩаԥаҳгоит ақәгыларақәа, шьахәқәа. Иҳамоуп адаул асцәа, акәашацәа, ашәаҳәаҩцәа, убырҭ зегьы ҳхы иархәаны есымшааира иџьаушьаратәы иԥшӡоу аконцертқәа мҩаԥаагоит. Ашықәс ҿыц ааира згәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшу ашкол хәыҷқәа ргәалашәараҿ иаанхаша ахҭыс бзиақәа рыла иҭәны имҩаԥган аныҳәатә хәылԥазы. Алхас Ԥсардиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.